Responsabilidade nu'udar inan-faluk iha família ida la fasil. Presiza iha prinsípiu ne'ebé firme, hanesan inan-faluk Sofia dos Santos Hornai. Atu hatene lala'ok moris husi inan-faluk ne'e, GMN prepara ona pakote informasaun ida, tuirmai ita akompaña hamutuk. Responsabilidade hanesan inan-faluk la fasil. Atu realiza família ida nia mehi atu sai realidade. Maibé husi inan-faluk Sofia nia prinsípiu katak, ha'u la lakon esperansa ba ha'u-nia oan to'o ha'u taka matan. Inan-faluk Sofia dos Santos Hornai nia istória moris nu'udar ezemplu ida husi inan-faluk sira seluk iha Timor-Leste ne'ebé iha esperansa boot hodi luta nafatin ba nia moris rasik. Dili sai nu'udar sentru ba ema barak hodi buka moris no prepara futuru, maibé haree ba dezenvolvimentu sosioekonómiku, se iha família barak la iha kapasidade finanseiru ne'ebé sufisiente hodi sustenta nesesidade loroloron. Iha suku Caicoli, postu administrativu Vera Cruz, munisípiu Dili, ekipa GMN identifika inan-faluk ida ne'ebé loron-loron tenke servisu maka'as, liuhusi fila liman ka fa'an kanko atu sustenta ekonomia família uma laran. Inan-faluk ne'e maske kolen no moras, maibé nunka hatudu sai ba nia oan sira. Nia nafatin ho vontade boot dudu nia karosa sai husi nia hela fatin Caicoli, tama sai bairru sira seluk iha Dili laran, maske habai an iha loron manas, bokon tanba udan, no dala balun falun rai-rahun. Maibé la hamate nia espíritu hodi hakat nafatin ba oin. Inan-faluk Sofia dos Santos Hornai, husi postu administrativu Luro, munisípiu Lautém, ho idade 56, no nia kaben Venâncio Magalhães Matebian, husi postu administrativu Atsabe, munisípiu Ermera. Sofia dos Santos Hornai ho nia kaben Venâncio Magalhães hahú hela iha Dili iha tinan 1987. No sira na'in-rua iha Dili durante ne'e fila liman hodi sustenta sira-nia moris. Maibé iha tinan 2008, Sofia tenke simu istória moruk iha nia moris tomak. Tanba ema ne'ebé durante ne'e sai hanesan xefe de família mate, hodi husik hela sira. Realidade moris inan-faluk Sofia nian ne'e, bainhira nia la'en mate, husik hela nia ho nia oan na'in-sia ne'ebé sei ki'ik. Maibé ho fuan boot Sofia simu realidade ne'e. Basá iha nia moris, iha hanoin ida katak, bainhira xefe de família lakon ona husi sira-nia sorin, sé loos mak responsabiliza ba labarik sira ne'ebé sei ki'ik? Maibé mizéria inan-faluk ne'e la hela de'it ho ida-ne'e. Inan-faluk ne'e forsa hodi simu situasaun saida de'it. Realidade ne'ebé nia simu, nia tenke iha responsabilidade boot ba nia oan sira. Ikus mai, inan-faluk ne'e obrigadu tenke esforsu an maka'as hodi fila liman atu bele sustenta nia família uma laran no konsege haruka nia oan sira ba eskola. Kalenda aat hanesan ne'e ami didin de'it. Didin de'it, depois nia hanesan nia bá be, ema bolu be mai servisu duni ho nia kolega sira, xefe aldeia nia alin sira. Saida ne'e servisu, servisu. Entaun ema ajuda fali be rai-henek ne'e ne'e, soe husi sa'e ba be ne'e ne'e de'it. Ne'e mak atiru, atiru be ami halo uma. Halo uma, foufoun ne'e ami halo tiha, di'ak tiha, ami hela. Hela fila liman kangku bá mai, saida ne'e ne'e, hotu tiha, be 99 ne'e ne'e, ema baku rahun tiha. Ne'e mak ami saida ne'e ne'e, ami fila fali mai ne'e ne'e mós ami usaha an be saida ne'e ne'e, fila liman kangku saida ne'e ne'e, halo fila fali. Halo fila fali, ne'e mak to'o ohin loron haree be, ida-ne'e monu tiha, saida nia mate tiha, ha'u atu hadi'a mós osan mós la iha. Ne'e mak be, ne'e ne'e be polok sira-ne'e mós monu hotu. Ne'e, iha oituan ne'e ne'e mós monu hotu mós. Ami tahan hela de'it husi ba laran hola be ne'e ne'e ne'e, didin de'it hanesan ne'e hela. La fasil ba ema ida atu jere situasaun iha família uma laran. Tanba realidade ne'ebé hatudu katak inan-faluk Sofia la hakiduk iha nia moris. Hodi esforsu an liuhusi dalan ne'ebé nia iha. Nia tenke empresta ema seluk nia osan ho objetivu atu alkansa nia oan sira nia futuru. Husi nia esforsu ida-ne'e, nia oan na'in-tolu konsege remata ona eskola iha universidade. Hanesan Domingos Bala remata nia estudu iha IOB, Fakuldade ICT, Departamentu Jestaun Informátika. Filomena Maria Leite remata estudu iha IOB, Fakuldade ICT, Departamentu Jestaun Informátika. Sira na'in-rua gradua ona iha tinan 2019. No Álvaro Soares remata iha UNTL, Fakuldade Edukasaun, Departamentu Biolojia. Gradua iha tinan 2021. Ha'u triste uitoan ne'e, hanesan ne'e, ha'u bá debe ema nia osan, ha'u-nia urus ha'u-nia oan sira eskola, ha'u hakarak ha'u-nia oan sira ne'e bá oin. Mas to'o ha'u bá debe fali, ema nia osan mós funan sa'e, sa'e, sa'e. To'o ema hakilar ha'u, ema atu mai foti duni uma ne'e ne'e mós ha'u perjuang, ha'u dehan, ha'u buka tun, buka sa'e, lori ida bá taka fali ida. Ha'u tenke ser ne'e ne'e fó duni ema nia osan ne'e. Funan uitoan mós ha'u aumenta fó bá. Ha'u fa'an kangku ne'e ne'e atu, ita atu han be mortahan oan sasoro mós la iha buat ida. Ha'u hatete ha'u-nia oan sira ne'e dehan hanesan ne'e. Naran ita han bá, imi eskola hotu, imi mós aban-bainrua eskola hotu, imi mós naran buka to'ok. Buka to'ok hetan, aban-bainrua keta ha'u ne'e ferik tiha ona. Keta ha'u saida karik, imi mós, imi ho suporta fali alin sira keta hetan servisu ruma karik suporta fali. Mas sira la'o hatama paga sira-ne'e mós haree sira-ne'e naran la sai. Ha'u fó hatene ha'u-nia uma ne'e ne'e ha'u dehan be saida ha'u fa'an modo bá maka ha'u be saida imi-nia osan ne'e ne'e tau hamutuk, tau hamutuk ha'u fó. Funan oan ne'e ne'e mós ha'u seidauk saida karik, ha'u fó uluk funan ne'e ne'e, isin-lolon ha'u sei kaer. To'o ikus ne'e ne'e isin-lolon ha'u sei kaer. Saida ne'e ne'e mak kala nia haruka nia alin sira mai foti be. Saida ne'e ne'e, dehan atu foti uma ne'e bá, dehan uma ne'e foti bá, ami atu bá hela ne'ebé. Ha'u usaha atu ne'e ha'u bá debe tutan fali, ha'u taka fali, ha'u fa'an fali modo. Ne'e mak ha'u selu fali. Debe be Claudino ne'e, naran Claudino. 1000. Ida sira na'in-rua atu gradua ne'e. Ne'e foufoun ne'e mak hatete mai ne'e dehan 1000. Sira na'in-rua hatama 1000 ne'e ha'u dada iis ha'u labele ne'e. Mas labarik sira saida karik entaun osan la iha karik tunda fali. Mas ha'u hakarak ne'e sira atu hotu. Ne'e mak ha'u debe duni. Ha'u atu husu ba ita sentimentu. Ita husu ba balu, balu di'ak ne'e ne'e ema fó mai balu saida ne'e kan ko'alia tiha ó-nia oan bá be saida eskola ó mai husu hotu. Ne'e mak ha'u sentimentu hola. Ita akontese, ita sente la di'ak ida. Di'ak liu ita buka rasik. Ita lori pasiénsia maka ita hasoru buat sira. Kangku ne'e, ema nia kangku ne'e ha'u ku'u de'it. Ha'u lori ibun di'ak mak ku'u de'it. Be nia be hanesan funan oituan oituan ne'e ha'u tau hamutuk. Ha'u tau hamutuk mas ya. sira-nia eskola ne'e. Ha'u ida-ne'e mak ha'u triste uitoan, ha'u dehan bainhira maka ha'u-nia oan sira-ne'e servisu bá haree fali ha'u. Mas labarik sira nune'e hela de'it ne'e, ne'e bá hatama bá ka ne'e nune'e hela de'it ne'e, ne'e mak ha'u mós triste uitoan. Antes oan sira susesu, iha família balun ho laran-luak suporta finanseiru, liuhusi fó empresta osan ba inan-faluk Sofia, ho montante dolar amerikanu 1000. Maibé, antes inan-faluk ne'e atu hetan osan refere, inan-faluk ne'e tenke peñór nia dokumentus uma nian. Maibé, nia espera loron ida, osan-na'in sei fó fila nia dokumentus refere. Ha'u sei saida bá foti fila fali. Osan ha'u fó 1000, ha'u fó 1350. Ne'e mak kalau nia mós hanesan komprende, saida bá to'o agora nunka mai be ne'e. Tuir loloos, osan ne'e sa'e 2000. Mas nia, kalau nia sente saida be agora ha'u mós triste uitoan ha'u-nia surat oan. Loron ida sei saida, ha'u mós reza tulun, ha'u reza nafatin. Para ha'u-nia surat ne'e sei neineik sei lori fali mai. Seidauk hotu. Mas ha'u hanesan fiar an de'it, ha'u buka duni. Ha'u dehan ema mai husu ne'e ne'e ha'u be, ha'u dehan hein lai, ha'u sei buka uitoan uitoan, ha'u sei fó hotu. Ha'u sei neineik, ha'u sei fó hotu. Ko'alia ba ó-nia osan ne'e ne'e, ne'e kan nia 100 ne'e ne'e funan ida 15. Ne'e mak to'o fali be osan ne'e sa'e. Kalau han malu duni. Ninia osan kan 1000. Atu han malu duni. Saida ba ha'u nia mai ne'e ha'u-nia osan seidauk to'o, ha'u fó duni osan husi lolon 1000 ne'e ho aumenta tan 300. Keta nia fó funan ua ne'e ne'e keta seidauk fó hotu be nia, keta nia husu tan fali ka ha'u mós. Ida-ne'e ha'u mós ladún hatene be ne'e ne'e. Ne'e mak to'o agora nunka besik mai. Nunka besik mai, ha'u mós hein hela mós nunka besik mai. Ha'u hakarak ne'e ne'e be dokumentu sira-ne'e fila fali mai. Ha'u neineik, neineik, keta be saida karik, ha'u sei funan uitoan ne'e ne'e, ha'u sei fó tan uitoan. La to'o halo hanesan ne'e mós ha'u sei fó tan. Domingos Bala, oan ba datoluk ne'e hamonu matan-ween bainhira haree sira-nia inan ho idade avansadu. Maibé, sei esforsu an nafatin, basá durante ne'e sira-nia mamá hanesan inan no mós aman dala ida ba sira. Maske aman la iha, ho nia esforsu tomak, nia bele sustenta ami, mai haree uma laran, no ba alin sira. Na'in hitu ba na'in ami ne'e, hamutuk ho ha'u na'in ualu. Na'in ualu, agradese wa'in ba, tanba nia bele esforsu tomak, akompaña nafatin ami, no ami hala'o ami-nia estudu ne'e to'o susesu duni, ami na'in tolu hala'o susesu duni, ne'ebé ho servisu ne'ebé nia hala'o, ha'u sente ha'u triste tebes tanba nia bele, ho nia be agrikultura ne'e, fa'an modo bele ajuda netik ami hodi ne'e, ami bele hala'o ami-nia eskola ne'e ho di'ak. Tanba ne'e mak, era barak ha'u tu, hanoin barak, ha'u dehan, nusá mamá, ho feto mesak ne'e bele ajuda ne'e hala'o ami-nia estudu ne'e ho susesu duni. Tan dala barak ha'u tuur mas ha'u hanoin barak ba ami-nia inan ne'ebé mesak de'it. Ho nia esforsu ne'e, nia bele ajuda duni ami hala'o nian. Tuir ha'u-nia, maibé iha prosesu nia laran ne'e ami hasoru buat barak, dezafiu barak. Dala barak hanesan osan ladún iha, ami buka esforsu hanesan para bele husu ema nian ka ó debe ema nian, hodi hola netik foos, haree ba lia sira, dala barak ita haree kostume Timor nian lia mós iha. Ne'ebé nia esforsu hanesan para hetan atu nune'e lia ne'ebé nia husi aman, papá nian, husi inan nian nia la'o hotu. Ne'ebé ami to'o agora, ami eskola hotu ona, ami servisu ne'ebé mak ami, ema iha, ema hanesan ezemplu servisu kona-ba voluntáriu ruma iha kolega sira ne'ebé dehan presiza ami, nia sempre, kolega sempre bolu ami ba ajuda, osan iha uitoan mai fó netik ami hola netik foos ou mina sira-ne'e hodi ami han. Ba servisu uitoan ne'ebé mak dala barak iha proyek ruma mas ha'u sempre tuir ajuda servisu to'o maske fulan rua, fulan tolu, ami sempre servisu hela, ha'u sempre servisu ajuda hela. Alin sira mós hanesan, kuandu hetan servisu ruma uitoan, sira bá ajuda. Bá ajuda hodi nune'e mai ajuda netik ami. Inan-faluk ne'e iha esperansa boot ba nia oan na'in-tolu ne'ebé gradua ona. Maibé, nia mehi seidauk sai realidade. Tanba nia oan na'in-tolu bá konkorre vaga husi governu, maibé seidauk pasa ba vaga refere. Momentu ne'e ha'u mós konkorda iha be ba kada ministériu hira, iha ministériu administradór distritu Dili nian, iha mós Ministériu Agrikultura, iha mós Ministériu be Sensus Estatál. Agradese wa'in tanba be, ha'u be, momentu be governu sira liu SEFOPE loke ona be kona-ba vaga ba Austrália nian, ha'u hala'o, hatama ha'u-nia dokumentus, no tama ho susesu, iha ne'ebá selesaun dokumentus liu, iha mós be hala'o teste ba fíziku, maske ha'u fíziku ki'ikoan hela, maibé agradese tanba ha'u bele liu duni ho fíziku ne'ebé teste, hala'o teste ne'e ho di'ak. Iha momentu ne'e mós ami hala'o interview ona, prova eskrita nian. Prova eskrita la'o ho susesu ona, iha ida-ne'e ami-nia naran sai ona sistema, tanba ne'e, sira, ami sempre bá tenta hasoru, sira dehan imi hein de'it, imi-nia naran iha sistema laran ona, ho ida-ne'e, ami se karik iha oportunidade kompañia ne'ebé mak halo kontratu, ami sei telefone, maibé durante ida-ne'e, hein, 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 seidauk. Kuaze fulan sia ona karik, tanba ami momentu hala'o be, iha be teste eskrita ne'e iha dia, iha fulan Marsu, fulan Marsu foin daudauk. Ha'u iha esperansa boot katak se Maromak tulun karik ha'u bele halo. Naran ne'e bele, ema bele halo asina kontratu hodi nune'e bele bá sustenta ha'u-nia uma laran. Inan-faluk Sofia, ema ida ne'ebé sakrifika nia an tomak no pasiénsia hodi hasoru realidade moris, atu sustenta nafatin ekonomia uma laran. Nia reforsa an tebetebes ba nia oan sira, balu gradua ona, balu seidauk gradua, liuhusi atividade fa'an kangkun. Lokraik-ku dadeer lori ba iha Taibesi hodi sustenta hahán iha uma laran, no mós ba sira-nia oan sira eskola. Durante ninia katuas-oan mate, nia ema ne'ebé mak sakrifika an tebetebes hodi responde nesesidades ba oan sira-nia, tantu família uma laran nian, han hemu dadeer meiudia kalan, nia sakrifika an tebetebes liuhusi atividade modo kangkun ida-ne'e. Buat seluk la iha ida. Tantu nia oan sira mós sei ki'ik hela, seidauk hetan servisu hotu, inan-faluk ida-ne'e, koitadu loloos. Ita haree jeralmente Caicoli ne'e faluk barak mós, mas ha'u haree, ha'u-nia cunhada, ha'u-nia inan-faluk ida-ne'e sakrifika tebetebes ba atu sustenta ekonomia uma laran. Autoridade lokál rekoñese katak inan-faluk Sofia hetan ona subsídiu Bolsa da Mãe. Maibé, nia konsidera subsídiu refere la sufisiente ba nia atu atende nia oan sira. Iha tempu ne'ebá labarik sira sei ki'ikoan hela. Ferik urjente, berjuang, buka jeitu mesak oinsá to'o nia oan sira eskola kontinua nafatin, tiha la ho fila liman nafatin, ho nia modo sira-ne'e, ho nia kangkun oan sira-ne'e. Kontinua hela to'o agora sei nafatin hela. Ne'e mak ferik ne'e, mãe ne'e nia pasiénsia atu hakarak nia ne'e bele, nia oan sira bele bá duni oin. Na'in-rua mak, tolu mak sarjana ona. Foin mai satu, hela ki'ikoan na'in hira mak sei SMA, SMA hela. Atu sarte maibé ferik ne'e berjuang nafatin. Nia be hodi meius oinsá hodi tau matan nafatin nia oan sira liuhusi fila liman ho modo kangkun ne'e de'it. Nia subsídiu maka hetan de'it maka Bolsa da Mãe ne'e mós la sufisiente. Buat ne'e tinan ida dala ida. Tinan ida mak foti de'it 100-an, 130-an ida de'it. Labele sufisiente tanba nia labarik barak la halimar. Governu fó de'it mana ne'e, mas ba seluk seidauk ida. Ami enkontru kona-ba UKL, maibé UKL signifika Uma Kbiit-Laek. Uma Kbiit-Laek ne'e, maibé sira, ami enkontru tiha ona, maibé Dili sira fó de'it kaleen. Sira seidauk fó kompletu, fó de'it kaleen de'it, ne'e mak ami sei enkontru fali iha loron ikus. Bele ho konsentrasaun kompletu ka lae. Maibé fó de'it mak kalen de'it, pasiénsia be sira simu ya, ita bele foti sira-nia dadus hodi bá hatama iha suku novu administradór. Inan-faluk Sofia kous oan na'in 12, no na'in-tolu mate. Ne'ebé oras ne'e, inan-faluk Sofia moris hamutuk ho nia oan na'in-sia. Kompostu husi mane na'in-haat, feto na'in-lima. No oan ba dahuluk Pascuela Maria Leite hela iha Indonézia. Inan-faluk ne'e, nia oan na'in-tolu remata ona sira-nia estudu iha universidade. No Octávio Gonçalves remata iha Eskola Sekundária 4 de Setembro. Arianto Gomes remata ona husi Eskola Tékniku Informátika Fomento. Nilvia Soares sei kontinua nia estudu iha Eskola Sekundária 4 de Setembro. Martinha Soares sei eskola iha Eskola Tékniku Informátika Fomento. No Mina Marçal sei eskola iha Ensinu Sekundária 4 de Setembro. Inan-faluk ne'e ho nia oan hela iha uma ida ho kuartu tolu. Husi kuartu tolu ne'e, kuartu rua sira uza hodi toba, no kuartu ida seluk inan-faluk ne'e fó ba família ida hodi hela provizóriu, tanba família ne'e mós moris ho kondisaun ekonomia la sufisiente. Kondisaun uma ne'ebé sira hela ba daudaun ne'e, kalen ne'ebé taka uma kakuluk, no parede hahú aat hotu ona. Bainhira udan monu rai, sempre afeta ba inundasaun. Dadus husi Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun hatudu, to'o tinan 2021 ne'e, benefisiáriu Bolsa da Mãe iha territóriu Timor-Leste rihun 100 resin simu ona subsídiu husi governu. Timor-Leste sei nafatin hela iha pobreza, tanba nia oan sira kontinua sei moris iha mizéria nia laran iha nia nasaun rasik. Povu kontinua iha esperansa ba governu atu netik matan no tilun hodi haree no rona problema oioin ne'ebé sira hasoru iha tempu Timor-Leste ukun rasik nia an. Sofia dos Santos Hornai nu'udar inan-faluk ida husi inan-faluk barak iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.